Tamara, mi a nuh friend, yuh know, 'cause mi block yuh, mi block di whole a unu. Mi just like dat likkle bwoy up pon di live, Jerome Francis. Mi cyaan tame. Mi cannot tame. Dirty Tamara, don't call mi name. But she nuh fi get involved. If pussy inna banga banga, she nuh fi get involved inna it a bloodclaat, mi dear. A so dem stay, mi love. Mi nuh waan do dem, mi love. Dem nah learn, mi love. Dem nah learn. Dem nah learn. A so dem stay. Dem love banga banga and gwaan nuh love it. And gwaan nuh like bloodclaat mix up and problem and dem a mother. Have dem pickney fi go maintain and look after and show love and everything. Chin fi go look after a bloodclaat immigration problem. How much time yuh tell her? How much time yuh tell her fi go look up bout her immigration problem? Chin, yuh homeless. Di man soon throw yuh outta bloodclaat America from yuh head to yuh bloodclaat, yuh fucking toe. Go suck yuh mother, Chin. Go away. No, pussy, yuh cyaan do mi nothing a bloodclaat England. Yuh cyaan mek mi get deport 'cause mi is a British citizen. Steph and Tanya should come on their live. Steph nah go on a live with no Tanya. No, Berry, a true mi deh pon di backup page, and Tanya come pon di backup page, and Tanya just a rub her uku. Tanya was on my page. Hello. She want Hello. Berry, yuh see right now, there's no limit to this. Nobody nah respect to no bloodclaat body. So nobody nah show no respect to nobody. Berry, she anything, anything. Wait, no, go, wait. Let me mek yuh know this, yeah? All along, mi never follow Hugo. Hugo always a follow mi inna my inbox. A while ago, him go pon live, I couldn't even find him. Him just haffi accept mi fi mi go pon live. Fi mek him can add mi, so mi can see him and talk to him. Fi bring down suckhood puss and di live bloodclaat. Berry, ask him what happened. I can't ask him what happened. Yeah, that, Mi and Chin is no, mi and Chin is no friend. She wants me to say. No limit fi bring down. No limit to di right. Mi can't ask him, mi love. Mi and Chin is no bloodclaat friend, mi love. Mi can't ask Chin, mi and Chin a nuh no friend, mi a nuh friend from Chin. Chin come suck up mi pussy weh God give mi and mi clean all. Add Tanya if she want to. Add Tanya if she want to. Do what yuh want to. Tanya good as. Tanya Lloyd, I'm sorry to cuss your baby father. Come over here, good as. Mi nuh want a friend from yuh. Tanya Lloyd, I'm sorry to cuss your baby father right deh so. Go suck out yuh mother. Mi know Tanya baby father. Go suck out yuh mother, chipus. You're a liar. Go suck out yuh mother. Go suck. Suck out yuh mother, puss. Don't look, if yuh do somebody out, somebody, mi feel like mi waan talk to dem, whether Tanya, Dan, anybody, mi talk to dem, waan talk. 'Cause no gyal, no bwoy out yah so, no secret fi bloodclaat mi. Yeah. A mi seh mi and some gyal weh mi dem nuh friend, mi and dem nah be back no bloodclaat friend. Tell dem a mix up, Berry. Yeah, bagga bagga. Dem a talk bout mi mix up, mi mix up inna my own bloodclaat. We go suck yuh mother. Mix up with dem, 'cause dem look up and people and chat people. Yeah, I record bloodclaat people. Go suck unu mother. But I want to make people call my phone and mi a bring down a bitch, mi talk out of my clean mouth, my good stomach. So if I record mi, it have nothing to do with mi, 'cause mi buss it inna bloodclaat. And mi can come worldwide, mi can come on social media, come buss it and talk with my bloodclaat, so I go on phone. Mi don't mind dirty people when dem a talk dirty nigga. Dirty people weh waan be, when dem bloodclaat teeth waan brush. And dem life unhappy and sad inna bloodclaat inna New Year. But no, very true. Di true Tanya come pon di live. Now mi a handicap and mi a Tanya wa puppy dog. Mi and Tanya puppy bear. Mi and Tanya never have no. I choose to stop argue with Tanya. I choose to stop argue with her. Okay? If Tanya waan come pon yuh bloodclaat live, but if Tanya come pon yuh bloodclaat live. And she did. Mi nuh have no problem with Tanya. Mi and Tanya nuh friend. Mi and Tanya nuh friend. Mi nuh inna Tanya inbox, but mi can go pon bloodclaat Tanya live though. Like mi, like mi, alright, mi and Puss a chase Tanya come pon mi live and seh about Puss. I don't inna Tanya inbox, I don't inna my inbox. She come pon live and she fi come pon mi bloodclaat live. And then she chop live and walk over there. Yuh think Tanya go like mi? Tanya not gonna like mi, baby. Mi a go talk di truth. Tanya not gonna like mi 'cause mi cuss her kids dem. I'm just talking the truth. Tanya not gonna like mi. Tanya is not looking no friend for me. And it's just the truth. I don't want a friend from Tanya. Anyway, Tanya want Tanya go below if you go away. Some of the people, mi God, some of the people, no, mi God, know they every year, though, dirty viewers, dirty people, but when I have viewers, mix up dirty people, run with people, bloodclaat, you wanna drunk and so. We love comments and another nasty crutches, bloodclaat. cause a unu cause contention and problem. Cause when unu go now wid a bloodclaat, unu walk and carry news. 2020 bloodclaat, unu see what di problem pon di internet. Nobody cyaan inna bloodclaat peace because of some dirty scandal bag bloodclaat people. That's why mi nah waste my time wid no bloodclaat waste material. Yuh crazy? Mi nuh mingle wid bloodclaat dead. Mi love and di things dem weh come appear, disappear, that appear, reappear, yuh know. Weh and leave good people alone. Berry, can I just say something to you? Berry, can I just say something to you? Yeah. Nobody weh yuh seh, nobody talk about social media never friend, everybody just Yuh and Uku same so, empty dragon like back. What kind of dragon? Mi nuh empty no dragon, mi never dragon come empty mi hole. Think what dat tell mi fi do? Come weh? Mi nuh want bloodclaat Uku. Mi nuh want Uku and Steph fuss wid no bitch out here. Dem a nuh look pon dis, no, so nuh type mi bloodclaat name. Mi cyaan see weh yuh a read. No, nuh type mi bloodclaat name. Mi nuh want a friend from none a unu. Unu never know seh mi hypocrite. A watch yuh now, no. None a wi over yah nah give Berry not even one bloodclaat pound. Yeah. And him deh yah so. Loyal people. Loyal people. That's the 1 pound him nah give. Steph, even if Berry want it, mi seh, Steph, and mi nuh have it. Mi seh, Steph, send him di bloodclaat money and mi give yuh back, 'cause mi go suck unu mother. But him loyal right now, today, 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 him loyal. Suck unu mother. No mother deh yah so, mi love. Mi just call yuh a while ago, mi see mi live, mi page block, and mi boy, mi waan go live, press live. Yeah. Just call us, mi press like, mi boring and mi waan go live, press live. And yuh seh Uku deh live, mi seh, all right, mi go over Uku. Ask Steph. From last night, mi a seh, Steph, don't argue with these dirty people. Ask her. Mi never tell her, mi seh, don't argue with dem, mi love. But mi think seh, all right, di people dem a beg her from how long seh fi done. She seh she nah done. Seh she nah done because she want bloodclaat call police fi mi. Seh she nah done. She lucky she want call police. She nah go done, so she live. Remember di whole a wi record each other. Everybody get record. So call your police post. Call your police, 'cause mi nuh afraid a dem. Remember, mi nuh afraid a police. She nah done, a so she live, a so she live, dat a she, mi love. That's weh yuh run left for, Berry. Going around making problem with people. That's weh yuh run left. That's weh yuh run left. Stinking pussy puss. Weh a father fuck her inna her bloodclaat. Mi never run left. Listen, dat yuh run, mi never run left her Uku, 'cause inna day mi and her never no team or nobody at all, a bloodclaat. Mi just Mi never inna no bloodclaat team with her. So mi seh that's weh yuh cut it. Mi did over dem, mi love di hypocrite. Father fuck out your bloodclaat pussy. Mi and her just waste fear and waste every bloodclaat thing, 'cause she that never see she. A waste of time, yes. But make she go on. Better di woman move like a shadow. Make she go on. When she think of peace and safety, a sudden destruction. She know who she play with. Tell her the live's gonna finish. I'm gonna join you. I post, I go to